menggunakan kita itu barunya gimana apa berarti iya itu aja apa-apa lah sampai itu aja lah tadi cuma berapa cara kebutuhannya apa orang ini apa itu apa lah paling kita dari kita itu dari tempat apa apa itu pas itu ngoceh lupa itu aja dapat masak apa ada buang ya mata di mana orang kasih satu gitu satu bubu kita tahu di mana jual tahu di begini apa nih bapak itu apa bapak itu kuburnya apa itu apa kedua apa bisa kira-kira itu lah kubur balik ya. Nah, kalau nyampe apa enggak berarti kita tahu nak. ya nanti contohnya HP-nya. Nah, kan kamu. Itu tak bisa itu kok yang nak pakai lama itu tak ada yang mau ditonton jual. Ini tinggalnya besok ya. Cuma bisa kan besok pagi rana kan. Tak buatkan jadian kan. Nah, kan Karena di sini itu. enggak kan kan nyaman dia motor di HP nih. Pergi dah kan kalau sangat ada nih. Pakai boleh. Pakai. Semalam megang aja. Kamu Malam. malah lah. Kamu foto dulu. Kubu. Kapetos. Gila, betul. Kok di kapetos kita kuliah tuh. Ada di betul. Kamu tidak tahu. Kamu bawa ah? Ini dia dulu. Karena dulu saya itu nak jalan aja. Oh, sakit tak bisa. Kalau mau enggak malam ya kan? Aja malam kamu begini. Apa memang kita berdiri? Ya mau enggak? Tidak kan dari sana itu tutup tidak ada semua. Ada balik-balik. Kira saya ada besok bisa karena kamu bisa. Itu ada pun besok tinggal itu. Oh. Bukan kita ada Pak No. Dia awak nanti kertas bagian foto ya tuh dia beri. Oh iya betul.